geukheun deungon zalem nyoe keu nyoe. Setelah kita berbuat dosa, kita nyaman dengan dosa. Itu adalah azab yang geupeurcepat dalam dunia. Bék neupike droeneuh azeueb ngon göt, nyang geukheun azeueb, nyang geukheun azeueb, ié-ié raya. Banjir, ngop gampông, teulheueh rumoh, geumpa, itreun geulanteue, ita ureuëng, iteungoh laôt, ipicroe ureuëng, itreun rimueng, ipriek ureuëng. Kon nyan bala teungku. Nyan bahagian daripada cobaan. Bala biet-biet nan dong. Nyang geukheun bala dalam donya, tanyoe lheueh tapeubuet desya, Allah han geutem peusadar geutanyoe sehingga roh tataubat. Mangat deungon desya. Nyang nan desya nyan tanyoe hana susah teuh. Lagée biasa ju desya bubé raya tapeubuet, tapi hana beuban. Tinggai seumayang hana beuban, tinggai puasa hana beuban, na tapeungeut gob hana beuban, tazalem gob hana beuban, macam-macam kesalahan geutanyoe, tapi kita merasa nyaman dengan dosa yang ada. Itu adalah dosa, itu adalah azab, itu adalah cobaan yang besar. Meunyoe biet hana geupeutaubat tanyoe lé Allah, nyan ngon dosa nyan keuh singoh taduek dalam neuraka Jahannam. Naudzubillah. La takhunu 'alallah. Bék takhianat Allah. Kiban makna bék khianat Allah? Bék tapeulikot agama Allah. Bék roh tanyoe ureuëng peulikot huköm Allah. Padub boh huköm Allah Taala nyang ka tapeulikot, nyang ka tapeujeuet-peujeuet lé geutanyoe. Adak han jeuet peujeuet aju. Alasan hana mangat lah, alasan pulan lah, alasan pulen lah. Boh ka mita aju alasan nyan. Asai ék tajaweueb uroe kiamat, silahkan. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah Taala lam Quran, "Wala 'ala Rasulillah," bék takhianat Nabi Muhammad. Kiban makna bék takhianat Nabi? Bék tapeulikot amanah Rasulullah. Wasiet Nabi bék tatiek-tiek boh. Kon mangat teungku na agama nyoe. Neuci bileueng siat na abéh tingan neuh. Ék na taturi lé geutanyoe adak beurangkasoe pih han ék tabileueng. Berapa banyak nyawa yang telah korban untuk geupeudong Islam nyoe baroe jih? Sahabat-sahabat Rasulullah, berapa ratusan ribu nyawa yang telah melayang demi menegakkan agama Allah. Padum droe ureuëng kaya nyang hareuta geuhnyan ka geupeuabéh, dudoe droe-droe geuabéh bak geupeudong agama Allah. Salah satunya adalah Abu Bakar. Salah satunya orang kaya Abu Bakar, Siti Khadijah, Utsman bin Affan. Padum beureutoh miliar péng ureuëng nyan meunyoe ngon ukuran péng geutanyoe. Méuh geujok untuk geupeudong agama. Méuh geujok untuk geupeutheun agama. Geutanyoe padum na abéh péng teungku bak tapeudong agama nyoe? Oh, na biaya kamoe bak peuleueh seumeujid, péng proposal. Idang polpen kan? Hai na até ban-ban peugöt baroe jih. Até ban-ban nyoe nyang taneuk peugah na sesuai. Bék takhianat Rasulullah. Nabi dubna neupeugah perjuangan, dubna na keuyakinan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. إن الله وملائكته يصلون